साबन ini mobile check tam nembai check mana actually ang ini moino mani jaga mok para hija gobo ge u jaga road block khai tongo nei ang kaise news coverage khane phaimani oro inke phainuk phaikang oro gari rok tongo berajak road block khaisa inke ang u jaga news coverage khai tongmani uloke ani yagni Hotinen samno mondor presiden bini bumungke biblop sakma bo phai ani camera na segina ka bo ani camera yagri ka inke ulok ta mgen camera yagri nai obnoti bo mungsa sanai liya uloke bui phai bono romit lang thanga